Ng kmal ungil ita sils, chelechang Wednesday, el kuk mla mo temel sel sio er kid er a kabelment er kid a ngerecheled. Me ng mo topic er kid er chelecha el sils a tekoi er a election er a November 2024, general election. Ng kora di soak el mo continue er tia el program le tia kid a ta er a kmal klou a belkul, a kumdasu e ngii a kot el klou a belkul er a uldesuek el kirel aika el merael el mei el 20 el rak er uchei er a bo lemerek a Compact of Free Association el obengkel a Merikel, e kuk bo deluut el mo kasoes el uasei kede continue er ngii, kede mekerang. Me ak kora di soak el mo ouchais er kid el elii e ng mla er ngii a oversight hearing er a Olbiil er a Kelulau er a Senate. El sel committee er a Senate er a tekoi er a kabelment el chairman er ngii a Secilil Eldebechel a mla er ngii er elii a oversight el mo er a re members er a Election Commission. Tirke el members er a board, me tirke el ngar er a management, tirke el orrurt er a obis er sel tekoi er a sengkio. Me te mlo discuss a bebil er a ikel lomdasu e ng kora kirel mo mesmechokl e mo kltukl el mo er a rebeluu el moktek er ngii a uasei kede mekerang e mo encourage me a lechub e kede mo motivate er a rechad el sengkio, kid el chad er a Belau el rokui, me bo lsebechir a rechad el mo free el mo exercise sel llemeltir er a eungel a constitution el mo sengkio er a remo merreder er a kabelment er kid er aika el merael el mei el kuk eua el rak. Sei kid el tekoi a kora mle ngar er ngii a oversight er ngii er elii, me ng mla er ngii a agenda er tir el follow er ngii. Me ak kora di mo nguu a ta er a uldasu a sengkio kuk ta er a tekoi. Ngera uchul me kede sengkio er a rechad el mo er a kabelment, te mo serve er kid el chad er a beluu el rokui, kid el ngar er a beluu el diak de ngar er a deruchall, me tirke el ngar er a deruchall, me kede di osisiu. Ak kora mo ouchais er a omeroled sel kumes er ngii er a kuk osengek er ngii, e se er a dekot el mo omerek er a Trust Territory e bo de independent. El me lmuut er chelechang, e kede nguu a bla dengar a okedei el rak. A Trust Territory Government, el me er se er a dekot el mo independent, e ng ua a bla dengar a okedei el rak er a ikel okeim el rak el ngar er a deleuill er kid me a Merikel el okiu sel document el dolekoi er ngii el uasei ng Compact of Free Association. Me ng sel constitution er kid el mlekedmokl a mle uldimukl er a chelsel a tekoi el address er sei kid el, a ikel ngar er a Compact of Free Association, el mlo er ngii a cherrodech er ngii er se er a lebo loruul er a Compact er a 1986 a kumdasu e tir a mle approve er ngii. Sei kid el constitution a mlo meketeklii a ikel tekoi el diak el sebechel el mo choit a lsekum e ng diak loltirakl er a constitution. Me ng ngar er ngii a rechad er chelechang el melekoi el uasei, ngiltii tia president el mo ngodechii, kuk bo lengodechii a teletelel a kabelment, le ng uaisei er a bek el rak, bek el eua el rak e kede mo melilt er a chad. Me ng uaisei, ng di ngar er ngii a rebebil er a rechad el dirrek el melekoi el uasei, ngka el president er chelechang a mla mo kirel mo merek el ngar er ngii a ikel kuk diak el ungil er ngii, ngar er ngii a ungil deluut el mo osiik er a ta er a rechad el mong. Me ng kede mo upgrade er a president me ak kmal di soak el omeklatk er tia kid el tekoi, ak mla dulii el lmuut el mo dulii el uasei, a omerolel Belau er a irechar er a taem er a Sebangiol, mo er a rechad er a Dois, mo er a rechad er a Siabal, me a rechad er a Merikel, a ngar er ngii el medechel el reksi er kid alta ng diak lellechukl e ng di ngar er a rechad el mengedereder er kid el mo iuid el mer kid. Me ng ngar er ngii a dirrek el babier er chelechang el kumes er ngii el ngar er a Congress er kid me a ngar er a tia el museum er kid el ikel books er a Kramer el dirrek el ngar er ngii a bebil er a tekoi er a Belau el ngar er a chelsel. Tekoi er a uldelid el siukang er kid me a ngar. Me ng ngar er ngii a ikel ngar er a constitution er kid el doruul er a llach, ngii di el llach el doruul, national me a state, e ng diak el kirel el mo omtok er a constitution. Ngera uchul me ng uaisei, kede bek el chad el mlo omengedmokl er sel document. E se er a bo lemerek, e ng mlo er a sengkio er a rebeluu. Mlo 9 me a derengel basent er tirke el chad el mlo sengkio a kilengei er ngii. Me ng mlo, kede mo omekedong er ngii el mo nguu a uchetemel a llach. Sei kid a bo kucholt a bebil er a tekoi el kumdasu, e ng mla merael el kora mo omeruul sel document el merael el mo meliliut me a lechub e ng mo kora usui a klaumerang er kid el kirel er a omerelled a uchul. El kmal uchul e ng uaisei a tekoi er a udoud. Ng okiu a compact e ng ngar er ngii a bebil er aike kid el tekoi el mla mo uaisei. Me ak di nguu el mo er isei kid e merekong e a kot, e kede ak mo osei a intro er kid, e merekong e ngak a mo meskemiu a taem me kom oker a question, me ak di mo smodii el uasei, sei kid el tekoi a kumes er ngii, e ng ngar er ngii a mla mo omeruul er a kabelment er kid el mla mo melasem el kora meruul aike kid el tekoi el mo kmeed el mo liit er a constitution, ng diak a chad er a llach me ng diak kudengei me ak mo oker er a rechad er a llach er a medengelii a constitution el mei me kede kmal mo explain er ngii. Me ak di mo sei kid e merekong e a lsekum ng ngar er ngii a question er kemiu el kirel a uasei, ngera el leko el tekoi a omelekoi er ngii e ng sebechek el odered er aikei. Ng di ka betok me kede take a taem mo diak a temiu me ak nguu a ulaol el meskemiu er chelechang. Ng mo sebechiu el oker a ker, alii, kede kmal di ngar sei kid el subject er a tekoi er a election, el uldimukl er a tekoi er a constitution, me a tekoi er a compact a uchul me ng kede ngar er ngii a sengkio er kid a okiu aike kid el document. Kom kmal mesaul e ngak a kmal mereng a sulir tirke el chad el kuk mlo sebechir el mo er ngii a techellir el orrenges er tia el program er chelechang. Me a ulaol a knguu el meskemiu me kom mo oleker sel number er kid a 488-5353. 50. 488-5350. Sei kid a omoleker er ngii e ng sebechel question er kemiu a mei er a station. Kom mesulang. Me a da ngka el chad er a TV a uasei, in the interest of time, a continue er tia el show, e sel mkol e ng subedak me ak stop, e kede rongesii a ker er kau e address er ngii e kuk lmuut el mo. Me tia kid a example kulekoi er ngii se kdu el uasei, a kumes a bebil er a llechud me a omerelled e ng merael el soal mo metekengii a constitution. Tia kid a example sel kmal sebechek el mdesuir er chelechang. E ng ngar er ngii a omelekoi er a beluu er chelechang, me aika kid el tekoi a kurrenges me a uchul me ak dirrek el melekoi er tiang. Sel tekoi er a issue er a nuclear a mla er ngii er a chelsel a compact er a Merikel a ongtir el mer kid el uasei, mengedechii a constitution er kemiu el mo sebechel aike el klalo el me soiseb er Belau. El tekoi er a mekemad a uchul. Protection er kid er a teletelel a ta er a beluu el me kora oucherar er kid. Me ng kede mla melasem el meruul er sei revise er a constitution. Ng di rechad er Belau er sel taem a dimlak el kengei er ngii. Me ng dimlak el bo lsebechel, mlo el mo sebeched el amend er a constitution, el kmal di mo rullii me ng mo sebechel a compact el oureor. Ng di dimlak el seldii sel llechul a constitution el completely el uasei ng mo sebechel el mer Belau. El sel dekilengei er ngii a tekoi er a compact. Ng mlo kirel el mo er sel language er ngii a dirrek el melekoi el uasei sel bo lemerek tia el uldeluil er a compact, e a Belau a lmuut el mo er sel uldesuel el kirel a tekoi er a nuclear. Sei kid a chelechang e ng uai a bla dekora mo meruul a bebil er a omeruul el soal mo orullii sei kid el tekoi el mo diak el ngar er ngii. E tia kid a example me ak lmuut el dulii. Ta er a example. A kiliuir a newspaper. Tiang a recent el tekoi. El uasei, a kot a krirengesii a press conference er a President Whipps el melekoi er a trip er ngii el mo er a Siabal el kirel sel mlo mengedecheduch el kirel a ikel nuclear waste er a Siabal, sel lemetemall er a adesiu, el uasei ng mo sebechir el mengoit a ikel waste er a nuclear el mo er a daob er a Pacific. E ng mle remei e subedid el uasei, ak kmal admire a ikel tekoi el lulekoi el kmal mle ungil explanation er ngii el uasei, ng ngar er ngii a proof er ngii el bla lebo lodengei el uasei a ikel ralm el blo longoit me a lechub e te mo mengoit a mla mo safe er a uldesuir a rechad er a Siabal. Te mla test, te mla mo medengei el uasei aika diak el temellii a dongoit. Sei kid a ua el blo er ngii el omelekoi. Me ng kora di mle uaisei el mo kora diak dosaod er ngii. And then, a recently, e ak chuiuii a newspaper er kid, local newspaper, kumdasu e ng tia Belau, el melekoi er a meeting el mla er ngii er a Guam, e mlo er ngii a president er kid, e mle address er a, kumdasu e tia el meeting a mle kirel a tekoi er a energy, tekoi er a power plant. E ng uai a ledilu el uasei, ak mo osiik a cheldechulel, e mo diak a sel solar system el ngar er Belau el bla doruul er ngii. Le ng kmal chetituokl e betok a kngtil. E merekong e kemam a bai expensive, e kemam a bai mo ousbech a nuclear power plant el uai a Merikel me a Siabal me a bek el beluu. Sei kid el tekoi a mildung, e telkib el mlo, ak mlo bekikl er ngii er a diak el ngerang. A kumdasu a president, statement er a president a kmal ngka president er kid, me a ledelii a tekoi e ng kirel tekoi el lak el bo lemeruul e ng metacherbesul. Me ak kora di mlo ongdei el uasei, tiang kid a rechad er Belau kede mle medengelii tia el tekoi, kede mla mo medengei el uasei tia ungil derellii. Me sei kid a di knguu el mo er isei, sei a ta er a example. E a lmuut el tang, a tekoi er a military el mei er Belau, sel grant er Belau el omekedong er ngii a sei EEZ zone, sel exclusive economic zone, sei kid a kulekoi er ngii el uasei ng kloklel a beluu er Belau el ngar er a uchetemel a llach er kid. El dirrek el chad er a Merikel a uchelel a mle tulemtok er sel tekoi el te uasei tia el daob a lousbech er ngii a betok el omerael er a diall el oltak a uleklou me a ngerang el kirel a trade er a beluulechad. Me ng diak el sebeched el close er ngii el uaisei, me aki olengit me mo mrellii tia el mo diak el uaisei klisichel. Sei a mle tang. Me a tang a mle tekoi er a chutem el kirel a eminent domain el uasei mrellii el bo sebecham el ousbech a chutem er Belau el okiu sei kid. Me ng mla er ngii a klou el discussion er ngii el mla er a tirke el meruul sel revised constitution. Ngak a dirrek el mle chedal sei, tirke el mle nine el chad, me aki dirrek el ureor er sei. Aikei kid el ongtir a Merikel a derirenges, e a mle ngii er kid el mo er tir a sei, Ng diak el sebecham el tomellii a constitution er kemam me a ki melemolem el ngar er ngii. Me kuk dosiik er a ta er a ungil rolel e ng di ikel molekoi a diak ki bo mkengei er ngii. Me ng mle mesisiich a tekoi el kirel a ikeikid. Ng di chelechang e ng ngar er ngii a technology el mla rullii me ng sebechel a chad, sebechel a chad el aika kid a kumes er a newspaper er kid, e dirrek el mla remenges a debate er a Olbiil me a concern er tir el kirel. El uasei, ng ngar er ngii a chad el sebechel di ngar er a ikrel Belau, e ng di ng residence er Belau. Ng ID card el sebechel meruul a business er ngii, a transaction er ngii, el claim el uasei ngkang a residence er Belau. Me ng diak kudengei el mo se ng ngar er ngii a bo el temellii, ng di sel kumes er ngii e ng soal dilute, e sel tekoi el uasei, ng di chad er Belau a sebechel meruul aika el tekoi. A lechub e ng ngar er ngii a ikel tekoi el di chad er Belau a sebechel meruul e diak a ngodech el chad el sebechel meruul aikei. Sei kid a ta er a concern. A lmuut el ta er a concern, tia kid el tekoi er a chutem el kulekoi er ngii el uasei ng diak el sebeched el nguu a chutem er Belau el okiu a eminent domain e merekong e nguu el mesa ta er a beluu me ng ousbech er ngii. Sei kid a dirrek el tekoi el bla bo doruul a kora llach el soal meruul er ngii el mo sebechel. E tia kid a example. Olbiil er a Kelulau er kid. Diak kudengei el mo se ng otengel a Olbiil e ng di sel Olbiil er a Kelulau el Senator Diaz a mle chad er ngii. A mle, ak medengei el uasei ngii a ta er a mle sponsor me a lechub e ng mle try el push er sel llach el mo er ngii a 99 year lease el mo er a rechad el diak el chad er Belau. Me a ungil llach le ng meruul er ngii el mle base er a kumdasu e ng uldesuir a rebetok el chad er Belau el mle sorir el lease a chetemir el mla meklou el udoud er a rechad er a Sina. Me ng intent er a lease a mle ungil. A kulekoi er ngii a term er a lease. Ng locha diak el betok el chad er Belau a sebechir el kiei el 99 years. Me ng a le uaisei a 99 years a locha di ua omdul a se kim mla terur tia el chutem. E se mekull er a constitution. Ng diak el sebechem el diak mchad er Belau. E ngar er ngii a klisichem er a chutem el uaisei. Me ak di melekoi el uasei aikang a di uleklatk, e aike kid a kumes e ng merael el melengos er tia el tekoi el mo sebechel a betok el tekoi el mo uchul e kede lus er tia el beluu. E a uchul me ng diak el soak sei, a kumeklatk el uasei sel preamble er a constitution er kid, sei a olab aika el tekoi el bla kdung. Ng ngar er ngii er a chelitekngel, e dirrek el ngar er ngii sei el preamble er kid, me a doluluuch me kede melekoi er ngii el uasei kede mo nguu sel klisiched er a cheroll e reclaim aika el beluu er a Belau el mo klokled e merekong e mengedmokl el kired me a future generations, a rengeleked me a rengelekir a rengeleked er a ngar er a medad el tekoi. Lousbech a klisiched el mo ta uldesued. Alta ng diak el ta rengud, e ng di mo ta uldesued e preserve er tia el beluu el kirel aike kid el tekoi. Me ng a kom mla omdasu sei, me kede mekerang, ng mla mo ngodech a beluulechad. Me aika el molekoi a, el ua ikel lolekoi a rechad el uasei, kele ungil a ua el uldasu el mngai el mo er a museum e mngar er ngii ng kuk tekoi er a elii, ng diak el chelechang. Ak kmal olengit el uasei, tirke el chad el ngar er a Merikel er chelechang, el mla mo sorir el kiei er a Merikel, ak di omeklatk el uasei, tia el ngerecheled el preserve er tia el beluu el kired me a rechad el merael el mei, a generations el merael el mei, a kumdasu e ng kmal klou el ngerachel el supersede a uldesued el di mo kid. Kuk di omdasu er kid er chelechang e obes er a future. E aika ng ngar er ngii a olechotel er chelechang a uchul me ng dirk mlo merek a meeting er a Ocean me a lechub e ng sel llechul a daob me a tekoi er a climate change el mla mo change a beluulechad el kirel. A mla mo oudik er a beluulechad el uasei kede mekerang e rullii a climate change, mo diak bo lemekeald a daob me ng mekerang. E kede mo er a tekoi er a pollution, tekoi er a plastik el tekingir a rengebard. Me ng dirrek el bo lolekoi er kid el uasei, alii kemiu a sebechiu el mo smecher e mad er aika el plastik me bo mclean a belumiu. Aika diak lomerelled a rechad er Belau, aika omerellel a rengebard el ngirael el mei. Me a rekted me ng tir a ullab el mei. Me ak di melekoi er sei kid el uasei, ng challenge, ak agree el uasei ng challenge. Le ngak a diak kumtok a klengebard me a ungil technology el merael mei. O a rua cell phone me a ngera el ngar er ngii a cherrodech er ngii el kede melekoi a G5 me a AI me a ngera el mla mo melekoi a betok el tekoi el soad el mo chemoit aika kid el bebil er a tekoi el kulekoi el kmal ngar er a uchetemel a llach er kid. Uchetemel a llach er kid a diak el prohibit a technology me a ngerang. Ng di omeklatk er kid er a ngerachel. Me a kulengit el uasei ng sebeched a challenge er kid, kede mekerang e preserve er a beluu er a Belau, e mekerang e kede ousbech aika el technology el mo er aike el ungil er kid. Le ng ngar er ngii a technology, ngar er ngii, ng di ngar er ngii a kngtil dirrek. Kede omes a TV me kede medengei. Ng ngar er ngii aike kid me ak di omeklatk er kid er isei. E merekong e ng dirkak kisa call el mei me a continue er tia el cheldecheduch. El mo er sel taem el mkol e merekong ak mo stop e answer a question er kemiu. A ta er a kbekikl er ngii el tekoi el kirel a movement er a rechad er a Belau el mo er a Merikel a dirrek el kirel a constitution er kid me a future er a Belau er a ngar er a medad el taem. Chelechang ng ngar er ngii a active recruitment er a rechad el ngalek er a skuul el mo er a Merikel el mo kiei er sei el ngar er a skuul, di mo sebechel el mo tada mo ngar er eou el tuition a lepay me a lechub e ng mo free. Le ng mera el ngar er ngii a program er a Merikel el uaisei. Me a remelekoi el uasei, omer tia ng sebechir el mo er a ukeruul el di free. Ng diak bo er a referral, omo ko mo mechar. Omer a Merikel e ng di free. Me a om dependent er tirka el chad. Me a lechub e ng citizens er a Belau ng sebechel. Ng dirkak kisa el llach, sel llach el melekoi aika el tekoi, me ng diak el sebechek el mo kemekerang. Ng di aika el tekoi a mla medung er tia el station. Me ak kulekoi er ngii a uasei, kede kmal mo kerekikl el kirel tiang, le aika kid a tekoi el mo sebeched el mo chelebangel. A lsekum ng mo mekesai a rechad er a Belau el mo diak a rechad el ngar tiang, e sei a bla de fulfill er ngii el mle sorir a rechad er a Merikel, sorir el meruul er kid el mo Commonwealth, kede mo part er a family er a Merikel. Sei kid a kmal mle sorir. E dirkak el change er se er a donguu a compact el mei er chelechang. Ng bai kid a mla change. E mle mesisiich el diak de change er ngii. Ngka el chad er a station a kmo uasei tia call me bo mstop e ngar er ngii a call. Me ak mo stop e derengesii tia el call, e merekong e kuk answer er ngii e pick up er ngii. Sel next el. Caller on the air. Oi, sal ungil ta sils. E kmal ungil ta sils el eko er kau Udeleuil Ted. Ng melemolem a talk show me kede kuk comment aike el kuk bedengel. Ak soak el mo touch er a compact er a tekoi er a nuclear, sel ngar er a Article 13 er a Section 6. El mekull el omengetemeteklel a dub el ousbech a dokungas me a power plant, ng diak el subed a domedechor er a chelsel Belau, ousbech a nuclear. Me aike el rokui el waste er a nuclear me ng mekull a dongoit er a debel Belau. A kulerrenges e ke mlo mention er sel tekoi er a tirke el president el mlo omes er sel power plant er a Siabal, sel ngar er a Fukushima. El aike el waste er a ralm, aike sel debo er a llach, ng diak el subject er a rechad er a Belau el mesaod aikei. Le uchetemel a llach er kid el ngar tir el mo merek el kuk er ngii a Article 13 er a Section 6. Ng diak el subed a omengiter er a debel Belau. Se debel a Siabal, kede mecherei me ng kuk ngar er a chelechel a international me a Siabal mesaod er ngii. E a sel debo er a tekoi er a nuclear er a beluu er a Belau, e tia kid el article el bla kbeteklii a uasei ng mekull. Ng di ka medengelii a treaty er a compact er a delongelel a soldau er a Merikel. Me a treaty el lilia a temir a 2020 er a September. el kilengei er a resoldau er a Merikel el mei er a chelsel Belau, el me meruul er a base er tir me a lechub e ng oltorengeseu er a economic el omengkel. El a ka kmal medengei el kuruul er a Merikel, me ke medengei a teletelel a tactics er a mekemad er a beluu er a Merikel. E ka medengei a treaty er a compact er a beluu er a Merikel a secure er a klengar er kid a chad er a Belau el okiu a ngii di el urecherachel me a tekoi er a lebiluk el tekoi er a economic me a rokui el tekoi er a chelsel Belau. A security el oungerachel. Me a kede chelebangel er ngii a uasei, a resoldau sel lemei er a Belau, el oba klekedellir, me a diak a llemelted el mo subes a ngii di el kloklir a mekemad. Le ka medengei a treaty, alii, te oungerachel er a security er kid. E a security er a beluu er a soldau er a Merikel, a ka medengei a klekedellel a beluu er a Merikel a loungerachel er a security er a ta er a beluu. Ng diak el mo er ngii a rrau el mo er a ta er a beluu, e lak dolab a dub me a boes el me soiseb er tia el beluu el mei, me sebechakl er a kabelment. Me ak di ko demengelii a cheldecheduch, me sei kid a treaty el ngar er ngii, me aika mla mo contradict el tekoi. E ak di ko demengelii a cheldecheduch el uasei, a tekoi er a compact er kid a chad er a Belau, me a rua power plant a debo er a uchetemel a llach, e ng kmal bleketakl er sel Article 8 er a Section 7 er sel 2 el uasei a president a ngar er ngii a klisichel el omsaso a ngii di el tekoi er a kerruul el olsiseb er a chelsel Belau. Okay, e lak de mo er a process er a ureor. Tia el tekoi er a nuclear a subong mo tekoi, e a president a kudmeklii a task force er ngii e mo olsisechakl er tia el tekoi er a lsekum ng mocha tekoi er a future er a cherrengelel Belau el rokir, e kede mo menga sengkio er kid a chad er a Belau el rokir. Or e a Olbiil a ratify er a llach el pass a two-third, e ng msa president a sign er ngii, ng mo er ngii a sengkio er a chad er a beluu el uasei ng somam, ng chetimam. Sei a process er a ureor er a ta er a usaso sel bekis er a beluu. Mo mekedmokl a task force, ng mesaod a klungiolel me a kngtil, e kid a chad er a beluu a mo sengkio. Ak kemengelang el mengedecheduch e ke mesulang e mei ikang. Caller, kmal mesaul er a answer er kau, ng di lmuut el warn er kau, ng dimlak el soak el cut er kau, ng di ke mlo mesaod a tekoi el diak el ngar er a point el kulekoi er ngii. A ilecha dodengei el bek el chad a kulekoi er ngii a uasei, kelel bo er ngii a ungil process el sebeched el chedecheduch er ngii el uchel, le president er Belau a ledelii a tekoi, e ng diak el soak el ledelii a tekoi e lak debo er ngii. Me ng diak el ungil de make a commitment me a lechub e kede mo kmu a ikel tekoi er a buai. Se kmal di uldesuek. Me ng sebechel a president me ngak el chedecheduch el kirel. Ak mla rullii a appointment er ngak el soak el omes er ngii. E diak di el Surangel. A Surangel a diak el, ngak a diak kulekoi er a Surangel. Tiang a tekoi er a sengkio. Ak melekoi el uasei, sel point er tia el tekoi el kulekoi er ngii a uasei, bo dekerekikl er tia el ngar er a uchetemel a llach er kid, ngar er a uchelel a baks el uasei kede mekerang er tia el beluu. Le kede tibir a tekoi, e mei e merekong e mo start el melengos er ngii. Ngak a dimlak di kulekoi er a nuclear. Ak melekoi er a tekoi er a chutem, el dirrek el mla mo melekoi er a tekoi er a zone er Belau, le ng mla mo er ngii a tekoi el dirrek el melekoi el uasei ng kired el mo give in a sesei er tia el tekoi me ng mo sebechel a freely ng merael a diall er aika el beluu. Ng diak el mekngit el tekoi le kid a merael, kid a member er a global issue. E ng di ngar er ngii a ungil rolel a chedecheduch. Me ng dirrek el issue er ngak e ak ungil ktelii, le ng taem er a sengkio me kede mo sengkio me ng ungil ktelii. Kid a rechad er Belau a mla mo split. Le kede kmal mekesai. Ng diak debo de 15,000 er chelechang el ngar er Belau a kumdasu. Te kmo el mo register el voter a ngar er a 16, e a kumdasu me ng di ngar er a babier, e di a mla mad me a ngerang, ng di mla er ngii a hearing er elii, ng diak el sebechir el kmal meskid a exact el number. Me sei kid a kulekoi er ngii, me ng diak a argue er kau, ng di kuk uasei, bo mungil el omdasu a tekoi el molekoi, e dirrek el osisiu el taem e ktelii tiang. Alii a taem a 2 minutes. Kede mla nguu a temir a reteru er a rechad el kirir el call. Me a kulengit me mstick to that issue, a lengar er ngii a tekingem el mo meketeket, di me ng suel el uasei, tiang ng ungil teletael e ng mekngit. Alta ng kuk uldesuem el uaisei el uasei a president a sebechel el melekoi aika el tekoi, le ng diak di lengil a mla rullii tia el tekoi. Ng diak di le ngii el ta. Tirke el mo er a deruchall a mo meruul aikang. Me a rechad er a Olbiil me te uaisei. Ngak a melekoi er a blekikreng el ngak el kmo dirrek el mla er sel convention er a constitution el uasei. Ng kmal ngar er ngii a ikel journal er a convention el bo donguiu, e ng kmal ngar er ngii a debate er a chelsel. Mo lmuut er a tekoi er a tax. Me ak di omeklatk er kid el uasei, bo de telkib el ungil a cheldecheduch el uaisei el ngar er a uchelel a baked el se kede mo kaiuereked er ngii me mo ta uldesued, e omakes el mo er medad el okiu a klisiched el ikel ngar er ngii er kid, me a ulekerreuil me a lechub e ng bless el ngar er a Rubak el mei er kid. Sei kid a kulekoi er ngii. Me ng uai omko er a challenge er a uldesuek. Ng bai ngak a diak challenge er a uldesuek, me ng diak el soak a bo dongar er aika el show el uaisei. Ng dilu a uldesuem el mo merek el tia kid a interpretation er a. E de beititii a rechad er a beluu, a lebo er ngii a chance e te mo er a rechad er a beluu. Me a tekoi el mo lekoi er ngii el uasei a compact a mekerang, a mekerang. A Merikel er sel taem er a lebo er ngii a compact el mei er chelechang, e ikel dilubech er sel taem el mei er chelechang a diak loai a mla dubech er chelechang. Ak lmuut el repeat. Bo mungil el omdasu el uasei a ikel dekilengei er tir me te mei er tiang, te mle protect er kid. Ng dirrek el dimlak a ngera el dolemall er ngii le kid a diak a enemy er kid er a beluulechad. Ng di chelecha kumes e ng diak el protect er kid. Te protect er tia el Indo-Pacific, including er a Merikel. Bo er a YouTube e momes e ng dirrek el ngar er ngii aika el same issue el ngar er ngii. Me a kulekoi er ngii a kmo uasei, bo dekerekikl a rechad er a Belau el mo diak el kid el generation a mechei er a Belau me ng mo er a chimorir a rengodech el chad, ngodech el beluu. Le tirke el uleba er a Sebangiol el mei er a Germany el mei er a Siabal a mla er ngii a klengebard el mlei er a beluu er a Belau. E ng di te kuk di mla er a ikel loruul, me kid a mla er a ikel doruul. Dimlak a cherrodech. E a lorael e a di le tilemall a ta el chad a mo miltemall a delongelel a Siabal me kid. E te mlo soiseb el te ousbech er a beluu, te meruul a sers, e meruul a koba, e mekerang. E ousiobai er a Belau me ng ngar er ngii a chutem el dul a se ng mlo char, me a remo el uasei ng mla er ngii a mekngit el char el mo er ngii, me chelechang ng ngar er ngii a uchetemel a llach er kid el dirrek el uasei le mo luut a chutem el mo er a rechad el mera el ouklalo. Me aika el kulekoi a base er a history er kid, me a knowledge el bla kuiu er a babier el uaisei. Me ng diak kurrimel, ngak a diak a klisichek, ng diak ngar er a Olbiil, me a diak ngar er a obis er a president el melekoi aika el tekoi. Ak di oba sel lemeltek el ngar er a eungel a constitution er a Belau el uasei ng ngar er ngii a uldesuem el kirel a kabelment er kau, me a lechub e ng kerim e ng sebechem el oker, me a sebechem el melekoi a ikel mo omdasu e ng sebechel improve er a kabelment. Sei kid a kngar er ngii el omerael. Me a lsekum ng ngar er ngii a solution el mo omdasu er ngii, e mdelii me bai dedelii el mo er a buai el kirel el uasei kau a kuk uldesuem el uasei, beititerir me le mei e ng di ungil e ng mekerang. Le tia el molekoi er ngii el tekoi er a Siabal me a ngerang a kmal di uai a bikini. Alii a rechad er a Merikel a mlo dengchokl e kmu er a remerreder er sel beluu el uasei, aki move er kemiu le ki mo move er a dub el mo klungiolel a beluulechad. Because e ng dimlak a expect el uasei ng mo metemall a rechad er ngii. Ng di chelechang e kom omes a picture er a rechad er a Marshall a uchul me ng forever el chad te dirk after er a Merikel er sel incident a diak el sebechir a redil me a ngalek e ng chad el ungil chad. Me a lechub e ng mo chad. Aike kid a domes el issue el mla er ngii, ngak a dirrek el ngar er a ikel hearing er a ngar er a mall el kirel a ikel issue er a bikini, me a kulemes a ikel tirke el lawyers el kuk olab el mo er tir el melekoi el uasei tia el loruul er ngii, te dilu el kmo ng mla mo ungil el merekobong. Me te mong e diak el sebechir el menga ketatel, diak el sebechir el menga ngikel, diak el sebechir el melim a mengur, diak el sebechir el melalem a kall el ongal e te mo smechel. Le ikang a mesisiich el klalo el diak el mo kngem. Sei kid a ngii er ngak el eko er kau me kemiu el orrenges, a kmal mlo mekngit el kmal mla mo klou el taem a ki mtik er ngii el kirel tia el issue. E ngak a kmal dirk soak a omolemolem el oker a ker er kau le ng ke blechoel ngar er aika el tekoi, e ng di a kmal olengit el uasei, bo er sel issue el dechedecheduch er ngii le ng tia dirk kemanget el tekoi. Mo er ngii a registration er a rechad el mo vote me a ngerang, me kede mo er ngii. Ng ngar er ngii a ta er a call me ak sei kid a answer el mo er ngak el mo er ngike el dirk mlo merek el call e hale denguu tia el call. Caller on the air. Oi, kmal mesaul e harau el ter. Kede mo mesaul me se 99 years. Se 99 years a kmal diak kobekikl er ngii, le se kmal di orrael a lsoal e ng di 40 years. Me a lsoal e ng kuk 70 years. Tia kmal di orrael. Okay. Chelechang e kede kuk mo mesaod er sel kuk el uasei ke kmal bekikl er a mo future er kid el chad er Belau er aika el merael mei, aika el rak el merael mei. Me ak kmal ouchais er kau, Udeleu el ter el kmo sei, bo mungil mechiuaiu, bo mungil mechiuaiu e relax. E lak obekikl el kirel sei, se el mo er a chimorir a remo mengilt el chad. Tirke el mo mengilt el mo muteling er Belau, sei kid el aika el rak el merael mei. Bo el kora rengum e lak kom simbai. Aika kid a dik teruak, kmal mesaul. Caller, kmal mesulang er a kerim, e ng dirrek el ak kmal understand a ilecha el molekoi, ak liluut el ouchais el uasei ngak a diak kulekoi aika el tekoi el bekikl el kirir a rengodech el chad me a lechub e ak diak bekikl e ngak a diak el sebechek el oderderii tia el beluu. Me a rekik a mla mo diak el kirek el bekikl a tekoi, ng kirek el di bekikl a bedengek me ngak e merekong. Engdi tia kid a kulekoi er ngii. A lsekum a Congress er Belau a mla mo er ngii a teletael el ngar er ngii el blil, el diak el sebechel el smodii el chad el bek el chad. Sel kulekoi er a se smodii e ng ngar er ngii a rekmo el uasei tia kid a ungil me tia kid a ungil. E aika el teblo el tekoi a kakoad e ng ngar er ngii a politics er ngii. E ak mo omdasu er a tekoi el uasei, kele ungil sebeched el chedecheduch er aika el tekoi. Le a tekoi er a politics el bla bo kudengelii a ungil tekoi a sebechel el mad. Ak meskau a example er chelechang e ke mla dulii tia el tekoi. Ngera uchul e a beluu er Belau a cherodech el kirel a PGST? Ng mekngit el cheldecheduch a merael er ngii. Sei kid a answer er ngak. E a lsekum ng ngar er ngii a ngodech el chad el ngar er ngii a ungil answer er ngii el diak el cheldecheduch a uchul e ng miltemall tiang, me a lechub e ng telemall, le dirk melemolem el telemall, le dirkak de semecheklii. E mko el medelii a uldesuem. Oh, okay, ng diak a caller me a le continue. Ngak a diak di kudengei tekoi el rokui. Aika el kulekoi a ngar er a babier me a ngar er a omerelled. Me tia kid a tekoi el klemelemii el kirel a blekikerreng er ngak. Tia kid. Sel lsekum ng kede nguu a oath el mo er a obis, e ng belkul a mle uasei ke mo take care er tirke el chad el bo mgovern, tirke el bo mongedereder er tir. Ng diak el dul uasei tirke el mlo mesisiich, tirke kid a omtake care er tir, tirke el kuk dimlak a outside er a urerem. Sel tekoi a dengar er ngii er chelechang. Me a beluu er a Merikel me ng uaisei. Mo omes er a kerrekeriil er a Merikel er chelechang me a delongelel a politics er a Merikel. E tia el tekoi a diak el di rektel Belau, ng rektel a democracy. Sei kid a kuk uldesuek. Le ng diak el ngerang. A President Remengesau a melekoi el uasei kid a uchul me kede ngar er a obis, a rechad er a beluu a uchul. Ng diak a lmuut el mera el tekoi el uaisei. Ng di are we doing that? Ka mluut el kmal ungil el omdasu, including er a rechad el ngar er a kingall er a Olbiil er chelechang. Are we really all doing that? A merreder er a rebulis, me kede dirrek el cherodech er ngii el kmal dimlak el temellii a rengodech el chad, ng kid el chad er Belau a melemall er ngii. Sel kdu el uaisei, e ng diak el President Whipps a melemall er ngii, ng Vice President el claim a rebebil er kid el uasei tia a uchul e ng uaisei. Sei kid a kulekoi er ngii, ngak a kmal ngar er a neutral basis. Ak kmal melekoi el uasei, let's sit down and talk and arrive at the conclusion el majority er kid a kongei el mo er ngii, me ng telemall el majority er kid a kuk kongei el mo lmuut el mo kldibel, e dengedii a position er kid. Ng di lak bo dolekoi a tekoi el mo medir tia el ralm me a lechub el bo el kora confusing el mo er a rebeluu, me de uaisei el confusing el okedei el rak. E a kulekoi er ngii a sei, ng somiu a deluut el mo confuse el 20 el rak e bo lemerek a compact, e a rechad er a Merikel er kid e bla lousbech er a beluad el mo er sel sorir el lorael, e kid a chelebangel a tekoi er aika el bla leruul er a Belau e diak a ngar er kid. Le ta er a violation er tia el compact agreement, ng diak tung violation, a kuk uasei ng mekngit er ngii a tekoi er a economic development, economic base el meruul er a Belau. Se mla er a chelsel a compact. E dimlak bo lungil touch er ngii. Ng dimlak lerellii. Me ng a Toribiong er se er a lekuk lebo er a Hawaii el mo meruul er sel ta er a cheldecheduch er a 15 years discussion ikel blechoel ngar er ngii. E aki mlo osisebii sel taem me ak mle help er a administration er ngii, me ak medengei el mlo osisebii sel ngar er a chelsel el uasei, le bo er ngii a mereched el chelechad el mo mengedmokl er a economy er a Belau me lomuchel. Le ng mle bekikl el uasei, ng mle omdasu el uasei a bo lemerek a temel a Merikel el lorael e lak a economy er kemam e a rengelekam a mo diak el sebechir el melemolem. E tia kid el uaisei er chelechang, me a kulekoi er ngii a uasei di bo dekerekikl er sei, bo dungil a cheldecheduch. In fact, e ak propose er ngii el solution, me a lsekum ke call e propose a solution er kau. A uasei, ak mo olengit e mo mengedecheduch er a Patrick Tellei, le kmal trust er ngii el ta er a rechad el dirrek, el uasei, sel symposium el loruul er ngii, ngii me a Minister er a Finance el kirel a, ng diak kudengei el mo meruul er ngii, ng di ng mle interpret er sei. El lulekoi er ngii el uasei, ng mo diak el economic symposium, oi, te mle change, ng diak kudengei el mo ngar er a kmal mle ngklel, ng di te uasei, ng mo diak el sel ngklel, e mo development symposium. Engdi se er a kurrenges er ngii, ng dimlak lolekoi a mo solution er a development el ua ikal dolekoi er chelechang el uasei kede mo mekerang er a economy. Te di millekoi el uasei a lii ng onget er a rak, e ng mo diak a udoud er a compact, a lii kemiu a ngar er a review er a tekoi er a compact. Ng di uaisei el mlo merek el symposium er a se er a kot el half er a compact e de bo er a Maiong, el me tirke el chad er a Merikel el mle member er a team el mei el uasei, ng di medechel a less than 3 months ng telang e tia el budget er Belau a kirel ko mo diak a udoud er ngii. Aikei kid a de avoid. Ng aika ngar er ngii a steps er ngii el ureor. Me a kulekoi er ngii a uasei, let's talk about solutions. A tia el bilskemiu a dimlak mean er kemiu el mo start el debate a tekoi, ngak a medengelii a omelekoi er ngii el uasei. Me ak ulengit me mo er a kuk answer er a ngike el caller el uasei lak bekikl e ng diak el sebechem el change er a uldesuek, ng kuk uldesuek. Ak di nguu el mo er sei kid e diak a chad el call me kede di continue er a show. Is there a call? Okay, ng ngar er ngii a chad el call el mei me kmal stop e kuk delngesii a ta er a uldasu. Caller on the air. Ngesbel e ke rubak el kmal omeskid a betok el mellomes el cheldecheduch. Tia kid a kora question. A kuk el uasei, se er a bo de independent el mei er chelechang, kmal diak el sebeched el rullii a kora tekoi er a export, o bo deruul a sers, doruul a dellou e do oltobed er a beluu er a Belau el mo er a ikel beluu el sorir el omechar, sei kid a question er ngak. Kede kora di kudasai a udoud er ker me ker e diak doruul a ngera el mo mekeroul a udoud. Mesulang. Sei a kerik el kora blo a government er a Belau. El kmal mlo mesaul er a call er kau el tilechar a uldasu el kmal ungil uldasu el kirir tirke el chad el melasem el mo independent. Ng kmal ungil a uldesuem, e ng di ke mla dulim, te olengeseu a rebeluu, me a rechad er a Olbiil, me a rengar er a deruchall, e a kumdasu e te meruul er ngii er chelechang. a kulerrenges er a talk show er a ta er a rechad el kmal respect er ngii el kirel tilaikid el tekoi, Minister er a Agriculture me a Fisheries. El kmal mo outline a program er ngii el uasei ng kirel tiakid a ki mla rullii a omesuub e ng ua ngerang, e ua ngerang, me aikakid a ki mo ruul kirel. Me a lengar er ngii a uldasu e molekoi me doldekdak a bek el uldasu. Aikeikid a soad el orrenges. Me tia el molekoi er ngii a kmal ungil el uldasu el lsekum kede mo independent, e ng diak di bo de independent er a uldesued, e de dul me kemam a ileakl, e belumam a Belau, ng diak, kede mo independent el mo lmuut er a tekoi er a udoud er chelecha el beluulechad. E kid er chelechang a independent er a uldesued me a rengud, e merael el melekoi el uase kemam a independent, e ng di kede ousbech er a chibengel a ta er a beluu, e sei diak el last el tekoi, temporary. Kmal mesulang. Ngar er ngii a ta er a kolel? Okay. Make sure when you tell them it's 2 minutes. Okay, ng diak a kolel me ng kmal telkib el melekoi er a tekoi er a sengkio. A kumdasu e ng kmal el klou a belkul tia el sengkio er a November. Le tia a locha mo uchelel sel kulekoi er ngii el 20 years from now, e a bo lemodak er a doring me a 50 years, me kede mo lmuut el mo kasoes, kid me a rechad er a Merikel a kum. E ng di ng diak kudengei el mo mera el uaisei, le ng dirkak kisa sel llach el mlo llach er tia el dirk mlo merek, el mleskid a 800 million. Me a kulengit el uasei, bo lsebechel a Olbiil me a obis er a President el subedid er a uasei, ngera ikel ongtil Belau el mlo er a kabelment er a Merikel el se er a tia el mlo merek el negotiation, e ngera ikel blal approve a President Biden me a kabelment er a Merikel el mer Belau el mo kotai me a lechub e ng mo answer a ikel ongtil Belau a lsekum ng ngar er ngii. E aikeikid el babier el bo er ngii er a Olbiil er a library er a Olbiil er a Kelulau, me a rechad er a beluu, tirke el kuk mo sorir el omes, me a ngar er ngii a library er a beluu er a General Library er a Oreor, bo sorir el omes a rengalek er a skuul el sebechir el omes aika el tekoi. Le aika el kulekoi a diak bo lolekoi tirke el ngalek er a skuul, tang kuk mo ngodech a uldesuir. Me aika ngak a di protect er a tekoi, try protect er a tekoi el uasei, ng mekerang e ng mo er ngii a techellir el kuk mo kmu uldesuir el kirel a kabelment er tir. El ua ikid er chelechang el uchul me ng ngar er ngii a llemeltek el mer tiang e melekoi aika el tekoi el kirel a kabelment er kid, tirke el mla er uchei a mle preserve er ngii me ng dirk klokled. E a lsekum kid el kuk generation a ltomir tiang, e tirke el ngeleked me a rengelekir a rengelekir a locha di mo follow aike el bla deruul, ng diak a cheldechuler er tir. E a beluulechad a diak el uaisei, le kemiu tia el omes. Kede mla mo debate er a sei, kid kede mo ousbech a beches el technology er a rua AI me a 5G me a ngerang, ng diak kudengei e ng kmal metitur er ngii a tekoi me ng diak kulekoi, ng di ak melekoi er a, ng diak ku pretend el kora expert er ngii, ak di melekoi el uasei, aikeikid el tekoi a kired el rullii me tirke el ngeleked el mo tuobed er a skuul, e aikaikid a uchul a scholarship. A lemei e ng sebechir el kuk apply a beches el tekoi el mo uldak er aikel culture er kid me a teleteled me a tekinged a rechad er Belau. El ikel dilung el ngar er a constitution er kid e melemolem el dirk ngar er ngii. Me a uchul ak melekoi er tia el tekoi a dirrek el kmal seikid a kmal mekngit er a uldesued el uasei, ng ngar er ngii el ngar er a uchetemel a llach el blo dedak e dulii, e sengkio er ngii, e ousbech er ngii, e ng di omerelled a diak loltirakl er ngii. Kede kora kmal mla mo smind el bedul a udoud. Me ng kede mla mo melekoi a betok el teletelel a kabelment e ng mo er ngii a udoud er ngii. Ng ungil, ng kirel el uaisei. Ng di ng diak dobes el uasei alii a mle soad a uasei kede remain el di kid er a beluulechad a chad er Belau, e remain el di kid er a beluulechad a ouklalo er tia el beluu, e merekong e ousbech a kuk ngar er ngii el technology. Ng di ua e obo visit er a Merikel el mo er a meeting, e mluut el mei er a beluam. Ng diak di bo el merekong el kiei. E sel kumes a Merikel a meruul er kid el sebechel el mo uaisei. Me ak di nguu el mo er isei e diak a koler me ng mla mo medechel a chad er a tia el station a melekoi el uasei ng medechel 5 el bung e ng mo 3 el klok. Ng kede kmal di mle kaber a mekesai el tekoi me ak lmuut el melekoi el uasei a next el show er kemiu, kid el bek el chad a mo er ngii el osisiu el sils er a next week. Osisiu el sils me a osisiu el taem. Sei kid a tekoi el bla lebeskak er tirkang, ak medengelii. Me a kulengit me a lsekum ng ngar er ngii a kermiu e mtext el mer tia el number, me a lechub e ng call er a number er ngak, a number er ngak a 587-2097. Me ng sebechek el ngmai a question er kemiu, me ak prepare el answer a question er kemiu el kirel aike kid el somiu el mo medengei. Me a lechub e ak di er kemiu el uasei ng diak dungii answer er ngii, me ng diak sebechek el answer er kemiu, me e ak mo osiik er a rechad el sebechir el me answer. Ng ngar er ngii a rechad el millekoi er ngak er a last el show el uasei, el mle request er tir, kuk bebil er a remechas el uasei, me a rechad el mle call el uasei, nguu a ta er a rechad el eko er tia el TV me msebechel el mengelim er kau me a cheldecheduch me ki mo orrenges el ungil. Me ak mlo oltirakl er sel tekoi, me ak mla lmuut el mo melekoi er a rechad er a Olbiil, tirke el sebechir el mei, me ng ngar er ngii a mla kongei. Ngike el chad er a government er a committee er a Senate a mla kongei. Me ng kirek el subedii el uasei ng sebechel, me mdelii a temem el ngii a mechesang e ngak a diak a mechesang, le ak mla retire. E merekong e me ak lmuut el mei, e ng sebechel el mei a lsekum ng mo sebecham a ki mei, mo er ngii a ngar tia me a lengar er ngii a question er kemiu e ak mei el mesa el dirrek. Me ak nguu el mo er isei e kmal lmuut el kmal mereng a suliu el tirke el mlo sebechir el oleker, el ng diak bo lerael a rengrir tirke el mle call e ke answer er kemiu er a kuk uldesuek. Ak di olengit el uasei, me melai kede sal mesaod er a technicalities er a constitution me a ngerang, e ng diak de expert er ngii. Ngak a meruul er a, ak mle member er a rechad el melluches er a constitution. Ng di kmal admit el uasei, ng mechas a renguk er a document el mlo merek. Le tiang a mera el mle kaber aika el tekoi el cheldecheduch er chelechang. Le omko ng dimlak el ngar er ngii er a constitution, ng kmal diak kulekoi aika el tekoi er chelechang. Ng di kmal ngar er a uchelel a bakes. Bo mungil chuiuii e mtirterii, me a chelitekl me ng ngar er ngii, me omeluluuch er kid me ng ngar er ngii, me kid a kmal ungil medengelii el tekoi. E kumdasu e ng diak a ta er kid el disagree el uasei ng ngar er ngii a belkul sei. Le ng kede kmal mo ua ngerang, ng di kede medengelii sel chelitakl er a Irrai el uasei a koted a Irrai, a koted a beluu er a Belau. Ak bai urge er tirke el outside listeners el mo er tia el program el uasei a Belau a kmal ousbech er kemiu. Me lak bo lak omei. A constitution er kid a allow a dual citizenship. Ng sebechem el ngar er a Merikel e sengkio er a Belau. Me bo mregister e bo mlii a uldesuem er a sengkio er a November er a 2024 el uasei ng ungil Belau a bo lua ngerang. Me bo lsebechir a leaders er kid el mo uldesued, me bo lemeduch el olengeseu er kid. Sei kid a purpose er tia el program. Le kmal mo repeat er tia el tekoi. Ng diak grade er a President Whipps el uasei ngka a mla ngmai a F, me a remuul a mla ngmai a D, me a C minus me a ngerang. Ng diak. A grade er a beluu er a Belau el rokir. Le ngera uchul ak nguu el uaisei, a problem er a President a address a wishes er a rechad er a beluu. Me aika el problem a kmal betok er a 50 el basent er ngii a duubech el tekingir a rechad er a beluu a uchul e ng duubech. Le tekoi er a politics a kumes er ngii, ngike el ledu er a rechad er a beluu a bo loltirakl a leaders. A lebebil e ng mekngit, e ng di lodengei el uasei tia diak krebet er a kingall er ngii, e ng mo tirklii a uldesued. Example a tekoi er a budget. Ng diak a ududed, e kongei el rullii el mo 100 el million e mo meleng a udoud el mo omals er a rengeleked er a future. E kmo el uasei aki olmesebechakl er a rengeleked. Ka di bo domdasu aike el tekoi. A ulak me sei, me ng sal kmal mo ungil el omdasu e bo dodengchokl e bai dechedecheduch. e ngii a mo ungil. E a doaisei el ngar er aika el debate el ua aika el dengar er ngii er chelechang, e a kumdasu e kede di debate e merekong. E diak a meruul. Me kom kmal mesaul el orrenges er tia el program e merekong e ak mo close er ngii, me a next week er a osisiu el taem e kede lmuut el mei, me omdasu a kermiu e molekoi el mei er uchei, me a lechub e sel bo er ngii a show. Kom kmal mesulang.